Igama lam ndingumnyakakazi Gona, ndiphuma kwidolophu yaseMthatha, ilali yiMpafane. Kodwa ke kuba ndiye ndafumana apha eMqanduli, ndabuya ke ndazohlala apha kwilali yakuZwelitsha. Kwiprogram kaLouis Agri ndiqale kulo nyaka kupheleyo nge-1 kaAugust nokuqala kwayo. Iprogram kaLouis ibe nawo umahluko owenzayo kakhulu ebomini bam, ngoba ndiyekile ucela emzalini. Yonke into nje ndagena ne-experience ne-skills endibe ndingazazi uba ndinazo, ndazibona uba ndinazo ndizongena kwaLouis. Before ndingene kwiprogram kaLouis Agri bendingenzi into, so yatshintsha ngolo hlobo ke ngoku ndakwazi uba nam ndivuke ndithi ndiyaphangela. So iye yanalo mahluko ke ngoku. Izikills endithe ndazifumana kwaLouis kule learnership i-time management, kakhulukazi i-work ethics, then ibe ukusebenza netim, ndikwazi usebenza nabanye abantu, ndikwazi ucommunicate because singabantu abaninzi. Ndiyakwazi ke ngokuba ndikwazi uba lo umntu mandi-adjuste mhlawumbi ndicommunicate kanje naye, ndenze kanje. Then ndafunda kakhulu ke ngoku izikills, indlela yophatha izityalo. Ndiye nda-exposed kuba like ndikwazi usebenza nabantu abaninzi. Zange ndakhe ndasebenza nabantu abaninzi, zange nda-exposed uba like xa usebenza nabantu abaninzi uyakwazi ke ngokufunda indlela abantu abacinga ngayo, indlela benza ngayo. Then ii-tools esizisebenzisayo ndiyakwazi uba ndikwazi udibanisa ikiriva. Zange ndadibanisa ikiriva before, but ndiyakwazi ngokuba ndidibanisa ii-parts zekiriva. Ndiyakwazi usebenzisa ndilibele igama layo, but ukuspraya ikhemikhali, uspreye izityalo. Ndizothatha kakhulu ngekiriva nopipe lona siwusebenzisayo xa sinkcenkceshela, then netool leyo yokuspreya ikhemikhali. Mostly emakhaya like for instance le tool leyo yospreya asikho exposed kwezaa zinto emakhaya. Mos kukho laa nto uba ziyadura, so sidibana naso abona no man kulula usebenzisa le nto. Then upipe wona uyancedisa because awusagqobhoza i-5 litre, ikho nto yenzayo emakhaya. Gqobhoza i-5 litre, akusagqobhoza 5 litre for unkcenkceshela. Ne-watering can nekiriva kulula uba uzise amanzi from edamini okanye etepini uwazise endlini ukwazi unkcenkceshela. Emva koba ndifumene i-qualification ndizibona ndikwazi uba ndikwazi ukuzenzela. Since i-unemployment rate iphezulu eSouth Africa, akho guaranteed uba uzawukhawuleza ufumana umsebenzi kuba usewane-qualification. So ngoku ndingekafumana umsebenzi ndizawukwazi ube ndizenzele ekhayeni, ndibe ndisebenzisa nee-tools because kulula. I-toolkit ndinayo from uLouis.